Dik, Yo lolo nanti. kabake katilah kami memulangkan katu nan sapatah. Sungguh pun ke katik surang nan kami hadang dengan sambah. Tentu alam melengkapi sekalian alik silang nambah pangka karakuk nambah junjuang. Apalah na menjadi buah pemulangan di kami selaku alik. Alah dilayangkan pandanganan jauh, alah ditukiakan pandangan aku. Mancaliak kedatangan nusanak katik na naik katih rumah nangko. Iyolah menyatukan cukui. Cukui lah kelaluan daripada itu iyo menurut pituah katik juo. Bayi barai orang kapakan alaka mungkin membeli baju. Bayi barat orang kebajalan alaka mungkin kerajo kadiasu. Kato seperti duo tu pulang ke pakai katik. Sampai di katik tu. Dibilang sampai deh. Sepanjang pemulangan kati itu nanti tabuah ke tangan-tangan nanti limpah ke ruang rapik nanti aduk ke diri yang surang itulah kato bayi kato sabananyo. Tapi semantang pun ba itu yo turun pitua kati juo. Paranglah timu ajo malaku karena ilah anak Rajo Barat anak ulia dari Sarugo. Sahlah kato abi di kito kato diela ajo mupakat kato terdorong di bawah bayo yo basaba lo kati sekutiko lute ya. Ada nam yaso mati. Menunggu lale. Dik, Yo lalu nanti. iyo agak terlambat kami menjawab katu katik cako untuk mencari katu nan sauku rundiang nan sepakat rantak nan sadagam ayun nan salembai untuk kapan jawab katu katik cako. Apalah na menjadi buah pemulangan di katik cako. Alah dilayangkan pandangan jauh, alah ditukiakan pandangan dako. Menceliak kedatangan nusana nan naik kate rumah nangko yo alagak gontai. Kalaluan daripada itu yo durian lando di tengah koto masak dijuluak di pagi hari. Ko ado alek nan dalam bek tibo ala kapatui kita nanti jo kaji. Dik. Rupanya kami ndak pulau ke panjang-panjang yo turun jo pitua katik mah. Ada yang pandak parang bapaku karakok babaun Syria. Jiko kandak le ke balaku jiko pinta le ke balaku kandak le ke bulia api yo menunggu lu katik lu tago kami mambi api jo pasapan deh ya. Dik, Yo lalu nanti. kabake katik lah kami memulangkan katu nan sapatah. Sungguh pun katik surang nang kami hadang dengan sambah. Tentu ala melengkapi sekalian alik silang nambah pangka karakuk nambah junjuang. Apalah na menjadi buah pemulangan di kami kabake katik. Dek karano api jo pasapan alah katangah. Nan tujuan api jo pasapan ko hendak memintakan kaji. Nang kaji ko kaji tiguari ateh arwah beliau nan lah tadahulu dari rumah nangko. Kaji ko kaji sah cukupnya mati ya. Atau seperti dua tu pulang ke pakai katik mah. Sampai di katik tu. Dibilang sampai. Sepanjang pemulangan katik itu nan tatabu ke tangan-tangan nan talimpah ke ruang rapik nan taduk ke diri yang surang itulah kato bayi kato sabananyo. Tapi sumantang pun ba itu yo turun pituah katik juo. Dilipik-lipik patang padi dilipik lalu dipatigo. Sipek katik sipek menanti sipek kami sipek bayo dek kami lai duduk berdua jo batigo lai bercampur pulo janan duo yo bati sabar lo katik sikutiko dulu. Ada nam yaso mati ya. Yan lai. Ayo dik, kato katik Lalu nanti. kami tempokan sakutiko tagu mencari katu nan saukua rundiang nan sapakat rantak nan sadagam ayun nan salembai untuk kapan jawe katu katik cakung. Apalah nan menjadi buah pemulangan di katik cakung. Karano api jo pasapan alah katanga. Dan tujuan api jo pasapan ko hendak memintakan kaji.
kaji 3 hari ate arwah beliau nalah terdahulu dari rumah nangko. Kaji sacukuinya. Kamu itu cakotik. Bana. Wono di kami ndak leka panjang-panjang banau dari di ujung kau detik ya. Bakau lah kumayan di pangkau de. Jepatiha balik di kami di ujung detik. Alah dik ya. Jangan lah. Nah, sahabat milenial, sesudah itu dilanjut jo mengaji lagi, membuka kaji, yaitu dimulai dari Al-Fatihah, kemudian membaca 3 ukul surat pendek sampai nanti ke surah Al-Baqarah, kemudian dilanjut dengan tahlil la ilaha illallah, kemudian lanjut dengan salawat nariyah. Nah, sesudah itu baru dilanjut dengan pemulangan balik dari alik ke pangka balik. Jadi itu pidato lah dimulai dari pemulangan dari awal dari alik ke pangka, kemudian pangka menjawe sampai akhirnya apa kerajo yang di kerajuan itulah disampaikan di pangka. Nah, bahwa yang diminta itu adalah mengaji 3 hari atau mandi 2 hari, kemudian si alik lah mengabulkan pula permintaan si pangka dengan membuka kaji dari alik tadi. Jadi baiklah sahabat milenial, mungkin untuk yang pertama ini itu saja dulu pidato adat kita. Nanti kita akan lanjut pidatonya di video berikutnya. Untuk itu jangan lupa di subscribe channel ini, kemudian aktifkan tanda loncengnya agar sahabat milenial sekalian tidak tertinggal dengan video pidato adat khususnya Manigowari yang akan kami buatkan atau kami tayangkan berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.